Hari ketiga. Oke, guys, dadah lu, guys. Oh. Wah. Wah, mantap. Wah, mantap, mantap, mantap. Deh. Wah, ditulak je kuaci, guys. Ko malah masiang lo, guys. Kena gas, eh. Yo, alah. Wow. Ah, lah. Itu alah batang tu. Ada. Ayo, eh.